Tuatahi ake te whanaunga e te kaupae o te Rāwhiti kua piki tūranga nei ki rō Pāremata, e pēhea ana te wairua i tēnei wā? Oh, kei te hīkaka, kei te hīkaka te manawa, te wairua, nō te mea, kei te hīkaka te iwi, kei te hīkaka te iwi i konei, kei te, hīkaka, kei te, kei te oreore te iwi Māori i roto i te waiariki nei, nō reira, e, e, kei te, kei te kapakapa te manawa i tēnei wā. Ka mutu, āe, he, he rēhi tino tata tērā, e tāwēwē kau ana mai tētahi taha ki tētahi taha, i te pēhea tō wairua i roto i te pō nei? Wow, he, āe, āhua, you know, i, I āmaimai wētahi wā, engari i whakapono au, kei te mōhio tēnei, tēnei rohe a Te Waiariki me pēhea rā te karawhiua i ngā pōti kia whiwhi ai tātou i te, i te maha o te Māori kei roto i te Pāremata. Nō reira, ko kite au i roto i ngā tātai nama puta noa i te motu, ko Waiariki anake te mea i whai whakaaro me pēhea rā te uru atu te nui o te Māori ki rō Pāremata. Kore kei te mihi atu rā ki te iwi. Nā, i pēhea hoki te rongo, ā, me te whakahoki mai i tō pō whakamutunga ki roto tonu i waenganui i te iwi? Ā, he rawe, you know. Kua puta mai te iwi, mai i Tauranga, mai mai ngā kurī ā-Whārei ki Tihirau, mai Maketū ki Tongariro, kua tae i te pō nei. Ā, nō te mea kei te, kei te oreore, rangatahi mai, pakeke mai, you know, kua, kua whakahoungia tēnei waka, ā, kua kite, kua whakahoungia anō ki te wairua ā, whakahihiri ā, i roto i te iwi. Ka mutu ko āu nā tamariki te, ētahi tāngata i whakarērea e koe mō te wā tino roa, 2 marama, 3 marama koe e tua haere ana i te motu, ā, i pēhea te hoki mai inā poi ki te rāui ki a koutou noho tahi ana, ā, waiata tahi ana, ā, i pēhea te hoki mai ki āu nā tamariki? E, he rawe, he rawe te hoki mai ki konei. Ko te mea kē o tēnei o ngā whakahaere, ā, i kawea nā tamariki ki roto i nā mahi nei. Nō te mea kei te whakatipu mātou i ō mātou tamariki kia mōhio rātou hea tēnei mea te, te, te mana motuhake, hea tēnei mea te rangatiratanga. Ā, ko rātou te, te reanga tamariki, he, he reanga tamariki e ao ake, mōhio ana ki ngā mahi nei. Ā, ngā mea pakeke, ā, kei te āhua, ā, ina, kua mau, kua pupuri nei i te, i te pōtitanga tawhito, engari ko ngā tamariki e ao ake nei, kei te whai whakaaro rātou me pēhea te karawhiu i ua rātou pōti, ā, hei oranga mō te iwi Māori. Kupu whakamutunga wau? Ā, kei te mihi atu rā ki te Waiariki, kei te mihi atu anō hoki ki ōku hoa, ā, o te Pāti Māori, ā, i, i, i whītiki i te hoe, ā, o te waka nei. Ā, ahakoa kāore i eke i tēnei wā, he tīmatanga tēnei mō tēnei waka hou, ā, ka kitea i roto i te 3 tau, ā, kua hoki mai te Pāti Māori ki te, ki te wero atu, ā, me te kerēmehia i ō tātou tūru hei reo motuhake mō tātou te iwi Māori. Ehara tēnei te whakamutunga, koinei te tīmatanga o tēnei waka hou, ā, kua whakaritea e mātou, kua herea ngā, te kiato o tēnei waka kia, kia maunu te, te haere, kia tere nei i runga i te moana, ā, kawe nei i ngā tūmanakohanga, ā, me ngā wawatatanga o te iwi Māori ki roa Pāremata.